بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم يسر لي أمري واشرح لي صدري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Тахана, иншааллахӀ, хаттарна жоп луш хӀума дийр ду вай. ТӀаккха ша и маса хьокъехь долуш долу хӀума, маса хьокъехь долуш долу хӀума, иза ахьа хьайна лелае мегаш ца хилча, и мас. ХӀинца ахьа хьайна е мегаш йоцучул хӀума юй, иза нахана дан мегаш дац вай. Цу тӀехьа вайна билггала Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иза билггал дина дакъа лаца мегаш ца хилар зуламан тӀехь. ТӀаккха Дала Къуръан чохь хьахдина: «ولا تعاونوا على الإثم والعدوان», аьлла. Къа долуш долу хӀуманна тӀехьа, къа долуш долу хӀуманна тӀехьа вовшаха гӀоьнча ма хуьлийла шу аьлла. Ткъа вай къа летош, масала, саг къа латош хилча, цунна гӀо дан йиш йолуш дац вай. Цунна а гӀо дан йиш йолуш дац вай, и къа вайна тӀе ца далийта. ТӀаккха тахана хьо, и, масалан, и вай цӀахь лелош йолу, или наха лелош йолу, и цхьа ирча керстанех санна, и прическаш, и мас нийсъяр, иза хьо хьайна а дан мегаш ца хилча, хьуна нахана а и дан бакъо яц. Тахана хьо паримахер валехьа, хьо хьайна хьанал-хьарам къаст ца деш болх бан безаш ву, тӀаккха я зударий болччохь болх бан йиш йолуш а вац хьо, я нахана хьарам хӀума дан йиш йолуш вац хьо. Маж дӀаяккхар хуьлийла иза, я хьарама масто яр хуьлийла иза. То есть хьарамчу агӀор масто яр хуьлийла. Цундела бусулба сага ша илла-билла цигахь болх беш хилча, муххале а ша цхьа пайдехь хила везаш ву бусулба саг. Пайдехь хила хьажа везаш ву, тӀаккха и нахана иза дӀабилгал дан йиш ю цунна. Ва ша иштта хьал ду хьуна вай динехьа, или шен хьадис хьалтоьхна, неӀар тӀехь хуьлийла цунна иза, я куьзгана хьалха хуьлийла цунна иза хьалтоьхна, цхьана сагана цо пайда бахьа, цунах ял хир ю. Цундела иза, масалан, чӀогӀа билггал цхьа тӀуьск боккхуш санна, агӀонаш лар йиш йолуш вац иза нехан. Шен а лар йиш яц цунна иза, нехан а лар йиш яц цунна, цундела и цу хӀуманаха бусулба саг ларвала веза. Валлаху аӀлам. Делахь, хьагуш долу суртехьа, хьаделла долу хаттар юкъахьа, хьагуш галдаьлла хӀума ца хета, цу шумо шайн барт бичхьани, пайдан тӀехь цу шумо барт бичхьана окхунна, масалан, са объекташ ю, со строитель ву, хьоьгахь ахча ду, тӀаккха со нийса кхеттехьа, хьоьгахь ахча ду, тӀаккха соьгахь хӀинца, масалан, объект тӀелаьцна ас, соьга сайн кера ахча дац, хьоьга олу ас, масалан, вложить де, тӀаккха объект йина ял ма елла, вай шимма тӀедаьлла долу ахча 30 на 70 доькъур ду вай шимма аьлла. То есть тӀебаьлла болу пайда. Или 50 на 50, или 40 на 60, башхалла яц, цу шумо бина болу барта, цу тӀехь, Аллаху аӀлам, цхьа а галдаьлла хӀума дац, иштта хила дезаш а ду иза. Иштта хила дезаш ду иза. Зе хилахь, единственное, инвестиция вложить йина волу саг вуй, масалан, вложить ца дина волу саг. Оцунна зе хуьлуш ду иза, иза хила деза цу шинна нийса барт. То есть инвестиция, инвесторин, цунна ахчан тӀера мел долу ахча цунна хиллехьа, зе цунна хир ду, зе хуьлахь оцу объектах. Амма пайда цу шумо шайшина барта, шайшина юкъахь хила болу барта царна дан йиш ю, 50 на 50, хуьлу 30 на 70, хуьлу башхалла яц, цхьа а галдаьлла хӀума ца го. Валлаху аӀлам. Баракаллаху фик, хаттарах кхийтар. И ша и аравода меттига, Ӏелимашна юкъахь хӀинца тахана лоруш йолуш йолу, и чохь нажас ца лаьтташ йолу хьаштагӀаш эр ду-кх вай. ХьаштагӀаш шина тайпана хуьлу, чохь лаьтташ ерш хуьлу, обычный, чохь ца лаьтташ ерг хуьлу, дӀайоьдуш ерг. ТӀаккха цхьаболу Ӏелимашнаха, современный цхьаболу Ӏелимашнаха, со гал ца велла, Сулайман Ӏулвани дара цу тӀехь фатва, и чохь лаьтташ ца хилча, и дӀайоьдуш хилча, хӀинца, масалан, и аравода меттиг и дӀайоьдуш хилча, дӀайоккхуш хилча, иза боьха яц олу цо, иза цу чохь Дела хьахорха галдаьлла хӀума дац олу. Но дукхах болчара олуш дерг, и аравода меттиг ю, ша цигахь лаьттахь, и нажас цигахь лаьттахь, ца лаьттахь а, аравода меттига иза хьаштагӀ лоруш ю, иза боьха меттиг лоруш ю. ТӀаккха цигахьа иза оцу ванни чохь общий елехьа, иза ограждённый яц, и дӀатоьхна иштта цхьа шен хьалха парду тоьхна хуьлийла иза, я цхьа будка йолуш хуьлийла иза, я цхьа отделённый оцу хьаштагӀ чохь, иза ванни чохь отделённый иза яцахьа, тӀаккха мел йолу ванни и хьукм хьаоьцуш ю. И хьукм хьаоьцуш ю. То есть, цхьа чоьхьа ваьлла, дӀакъайлаволуш иза вацахь цу чуьра, масалан. ТӀаккха цундела и цу чохьа Дела хьахо бакъо яц, ламаз оьцуш валехьа, ламаз эцале я чоьхьа валале, «أعوذ بك من الخبث والخبائث» аьлла, чоьхьа волу иза, бисмилла даьккхина оцу ванни чу чуводучу хенахь, гуран тӀехвалале. ТӀаккха и шен цигахь даьккхина долу бисмилла цигахьа уже цунна тоам хир бу, цо шен сразу ламаз эца, иза водуш валахь. Или шен лаахьа «بسم الله أعوذ بك من الخبث والخبائث» аьлла, чоьхьа волучу хенахьа бисмилла даьккхина чоьхьа волу иза, и шен цул тӀаьхьа ламаз эцчхьана вер ву иза. И ша ламаз оьцучу хенахь бисмилла даккхар дуй, иза ша гӀийла хьадис ма дай, ша ламаз оьцучу хенахь бисмилла даккхар. Ткъа цунах цхьа билгал деана хьадис дац цу хьокъехь, цхьаъ иза ду. ШолгӀа, ламаз эцна ваьллачул тӀаьхьа, шахӀадат цу чохь а ца далош, ша ара а ваьлла, «ГӀуфранак» аьлла, оцу ванна чуьра ара ваьллачул тӀаьхьа, цо шен шахӀадат далийна, салават диллина, доӀа дийр ду цо, ламаз эцначул тӀаьхьа деш долу доӀа. Валлаху аӀлам. Ну, хьашт кхочушдеш меттиг цига чохь яцахь, мегар ду, валлаху аӀлам. Хьашт кхочушдеш меттиг яцахь. Ша и ванна хилара, то есть луьйчу меттиг хиларха иза боьха лоруш яц иза. Аравода меттиг цу чохь йолу дела, Аллаху аӀлам, боьха лоруш ю иза. Цхьа а галдаьлла хӀума дац, цхьа а галдаьлла хӀума дац. Иза цхьаболчу наха и хи деш, Къуръан деш долу хи, и цхьа святой долуш санна, и цу чу дӀадотта йиш йоцуш санна, цхьа хӀума дуьйцуш ду, но цхьа а бух болуш хӀума дац цигахьа. Иза ванна чу дӀадахийтарх, иза, масалан, даже Замзам хи ду-кх, масалан. Замзам хи цӀена хи ду, деза хи ду, хьажцӀара хи ду, дуй вайна хууш ду, цуьнца лийча йиш ю, масалан, луьйчу хенахь, и цу чохь лийча йиш ю, цхьа а галдаьлла хӀума дац. Иштта и Къуръан деш долу хи, и ша Къуръан цу тӀе дешарха, и Къуръан долуш санна ца хуьлу и хи. Цхьаболчарна моьтту, и хинаха Къуръан хуьлу, цу тӀе Къуръан дешча. ХӀан-хӀа, и Къуръанна дарбане, и хи дуй, Къуръан деш дарбане хуьлуш ду иза. Замзам муха ду дарбане? Иштта дарбане хуьлуш ду иза, амма цо, масалан, оцу хинна цхьа, цунна хьукм хийцалаш, я иза цхьа святой долуш, я цӀанлуш, аьлла, иштта хӀума дац цигахь деана. Цундела иза дарбане хилар доцург цунах хийцалаш хӀума дац. Тахана, масалан, хӀинца телефон ю, телефон тӀехь Къуръан ду-кх, масалан, да? А иза экран дӀайиъчхьана Къуръан лоруш дац-кх иза массо а Ӏелимаш наха. Цхьанна Ӏелимаш саго лоруш дац иза Къуръан. Цу телефон царна хи чу, ванна чу ваха йиш ю, туалет чу ваха йиш ю, масалан, боху вай. ТӀаккха и цундела иштта хьукм ду кхузахь а, масалан. Ша Къуръан цу тӀе дешна хиларха, иза ша Къуръан санна хьукм хьаоьцуш дац оцу хино. Валлаху аӀлам. Баракаллаху фик. Саг, масалан, ша аслунгахь бусулба сагехьа, бусулба сага бусулба сагах тешаш ву. Бусулба сага бусулба сагах тешаш ву. ТӀаккха иза бусулба саг сифат ду. Бусулба саг сифата, и шега хьадуьйцуш долу хӀуманах теша, ша бакъдерг дӀа а дуьйцу цо, наха шена бакъдерг хьадуьйцу а моьтту цунна. ТӀаккха аслунгахьа, нахах теша везаш ву бусулба саг. Тахана, хьо харц луьйш ву бохуш цо хьоьга хилча, аьшпаш буьтту бохуш хилча, цо далил дало деза цу хӀуманна. Иза дийца бакъо яц бусулба сага, бусулба саг харц веш, цо шегахь далил дацахь цу хӀуманна. Далил далехьама, цо цунна далил вахьдила деза, хьо харц ву, меттехь яр ду бакъдерг аьлла. Амма далил дацахь просто вай цӀахь чӀогӀа даьржина ду-кх, нахана юкъахь даьржина ду, ахь хӀуъа дуьйча, дӀавалан боша, теша ца теша, и тешам юкъе дӀабехкан бусулбачу нахана юкъера. ХӀунда аьлча наха харц дерг дукха дуьйцун де, аьшпаш дукха буьттун дера, и тешам дӀабаьлла. И цунаха, цунна и бакъо яц, бусулба саг бакъо яц, шега хьан къамел деш волу сага, цунах теша ца теша, шен тӀетовжа бух бацахь, валлаху аӀлам. Газель чохь воьдуш волуша сага, масалан, цо, цунна хьоле хьажа веза. ТӀаккха машен чуьра, машен чохь, шен, то есть фарз ламаз воьдуш волуш а аслунгахь деш дац. Фарз ламаз иза делахь цо дуьйцург, иза машен чохь воьдучохь, шен транспорт тӀехь воьдучохь деш дац. Саца а сецна, ваха а вирсина, къибле дӀа а вирзина дан дезаш ду фарз ламаз, лаьтта а лаьтташ. ТӀаккха и цунна аьтто бацахь, масалан, цхьайолу межгород автобусаш хуьлу, масалан, саца йиш йоцуш, я саца ца сецча, масалан. ТӀаккха я наб-кхетта виса а висина самаваьллачу хенахьа, цунна тӀекхочу остановка яц, хилла-кх цунна, нисло-кх иштта хӀума, масалан. ТӀаккха цо хӀун дан деза иштта меттехьа, ша вехачехь, цунна цу чохь дӀагӀотта меттиг яцахь, ша вехачехь, примерно, къиблат йолу агӀо, хьалха агӀор хуьлийла, тӀехьа агӀор хуьлийла, масалан, я жим-жим дӀахьаверза йиш йолуш хилахьа, ша ламаз дӀадоьхучу хенахь къиблат лаха а лехна, шен лаха аьтто балехь телефонца хуьлийла иза, кхечу агӀор хуьлийла иза, шега верзалчу агӀор къибле дӀа а вирзина, то шега даллачу агӀор ламаз дийр ду цо. Вехаш бен ца далахь, вехаш дийр ду цо. Иза цунна ламаз хан йоьдуш йолуш, цунна кхечу агӀор дан йиш йоцуш, машен сацо йиш йоцуш хьал далехь ду иза. Амма, масалан, газель чохь гӀала юкъахь, я, масалан, цхьа юьртара юьрта воьдуш, ах сахьт, 20 минут, 30 минут дӀакхочуш, тӀаккха ламаз хан чуьра ара йолуш йоцуш, иза дӀакхаьчча а цунна хан юьсур йолуш, масалан, ах сахьт хуьлийла, 20 минот хуьлийла, масалан, цунна ламаз хан чуьра ара йийр йоцуш, иза хьал далехьа, иштта хьолехьа, дӀакхаччалц собар дина, шен дан ма-деззара къиблате дӀа а воьрзуш, ламаз дар гӀоле ду, хӀунда аьлча и ша аслунгахьа фарз ламаза шен дозанаш лара а деш дан дезаш ду, валлаху аӀлам. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. ТӀаккха машенна, масалан, цхьа автобан елахь цо юьйцуш, цхьа автобан тӀе ваьлла сацо йиш йоцуш, вахьа-ворза йиш йоцуш агӀо елехьа, иштта меттехьа, вай ма-алларе, цу автобан тӀе валлай ламаз дан дезаш машен сацийна, я тӀеваьлла вахьа-вуьрсинчул тӀаьхьа кхийвийр волуш валехьа, вахьа-вуьрсинчул тӀаьхьа дан деза, амма тӀеваьлла ваьллехьа, цунна саца йиш яцахь, тӀаккха уже шен воьдуш волушехь ламаз дийр ду, цу кхин дан хӀума дац, فاتقوا الله ما استطعتم, вай ма-аллара, вайга Делах кхераллачу агӀор кхерчхьана девлла вай, والله أعلم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ламаз деш ца хиллехьа, масалан, ламаз деш ца хиллехьа, иза, церан хьол хьажа веза, церан хьал талла деза, и никахьа дин даьлла, хан дӀаяьлла, сацам хилла, масалан, цхьана заман чохь ламаз деш ца хилла, ма Ӏаш бу-кх уьш цхьаьний. ТӀаккха иштта хьолехьа, масалан, Делан Элчан замане вай хьовсича, Делан Элчан ву хӀинца керста нах болчу хенахь, ший и керста хилча ма, церан никахьаш обновлять деш ца хилла Делан Элчано. ТӀаккха цхьана да майрачо иман диллина, я зудчо иман диллина, майрачо иман диллуш ца хилча, иза маре ца йоьдахьа, юхаерзош хила меттиг ю. Масалан, Делан Элчано шен невца, шен йоӀ яхана Зайнаб яхана хилла волла. Иза цо иман диллалц, иза маре ца яхана, тӀаккха цо иман диллинчул тӀаьхьа цо никахь обновить дина аьлла меттиг яц цигахь деана. ТӀаккха иза керста хилла, яра Зайнаб дукха хенахь дуьйна бусулба хилла. ТӀаккха иштта хьолехьа, Аллаху аӀлам, цхьа хьал дӀадахана хилла лаьтташ долу хӀуманаш, кегадарха цунах цхьа хьабала пайда бац, ткъа цунах цхьа никахь обновлять деш, цхьа конкретно билгал деана цу хьокъехьа, суна хууш хӀума а дац, иза обновить дан деза аьлла. ТӀаккха никахьа галдаьлла хиллехь, никахь динчул тӀаьхьа цхьа галдаьлла хиллехьа, цхьа билгал вайна хаа хууш цхьа хӀума хилчам да. Амма иштта цхьа хилла даьлла, доьжна даьлла, лелла даьлла долу хӀума юха кегадар цигахь цхьа а смысл ю, я иза оьшу аьлла, суна хууш хӀума а дац. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، بارك الله فيك. Валлахь, кху чохь баьхнера иза. Йижаршка и гур хьалха, иштта метте чу йолуш хилча, вай хьалха а дийцинера, иза доза лардар доьхуш, тӀаккха шайн нийкаш хийцар доьхуш, масалан, тӀаккха тахана вайн ма-хаъари, вай пайда бан чу девлла ду, вай фитан дан чу девлла дац. ТӀаккха тахана я зудчу а ма язйойла боьрша сагига, я боьрша сагу а ма язйойла зудчуьнга. Кхузахьа и хьарам хӀуманах вай лардалийтархьама, чохь цхьаннел сов нах болуш, масалан, окху чохь ялх-ворхӀ мутаӀелим волуш, ботт ма ю окху чохь, масалан. ТӀаккха иза цхьанна цхьа а уединение яц, цхьа а хӀума яц, шен малов хаттар дала йиш йолуш ю иза цу чохь. ТӀаккха иза вай ма-аллара, ас эфир йоллачу хенахь элира, иза эфирехьа шайна аз хазийта ца луучо, бусулба йиш елехьа, цо ботт чу хьаязъе, окху шапки чохь йолуш ю и ботт, окху хаттаран жоп шапки чохь. ТӀаккха цу чохьа, вай, иншааллах, цу чуьра жоп луш дехаш ма дай вай. ТӀаккха вовшаха ма язъе, тӀаккха кху чу йиш чу яьллехьа, йиш чу яьллехь шен цӀий хийца, цӀий, масалан, там, Умму Хьабиба, цхьа хӀунда диниг замужем, цхьа зезаг ши, хӀуманаш хӀиттоша, нахана шайна а фитан ма де, нахана а фитан ма де. Тахана бусулба йиша, тахана шен Ӏилма хьаэца йиш йолуш ю, пайда бан йиш йолуш ю, амма фитан дан йиш йолуш яц иза. Шех фитан хилийта йиш йолуш яц, шена фитан а хилийта йиш йолуш яц. Шена фитан хуьлахь, я ша фитан дахьа, кху чу яла оьшуш яц иза. ХӀунда аьлча ира зикран мажлис ю, Дела хьахош мажлис ю, кху чу вай пайда бан чу девлла ду. Цунаха Аллахах кхоьрийла шу, вовшаха питанаш ма дойла аша, بارك الله فيكم. Бусулба йиша шен ник хийца ца лаахьа, чу йолчу хенахь шен цӀарах шен аккаунт тӀера цхьа канал кхоьллина, пустой канал тӀера чу яьлчхьана цунна, цхьаьнгге цунна личку перейти далар дац, цхьа хӀума далар дац. Цундела вайн Дала бахьанаш дала ма делли, хьарам хӀуманаха лардан Дала вайн бахьанаш делла, цунаха и бахьанаш леладе, Делаха а кхера шаьш дӀакхаьччу меттехьа. والله أعلم. بارك الله فيك. Хьайна керстанал даьлла гинехьа, и керстанал хӀун керстанал ду хьажа веза. А сразу такфир, вай такфир дан Ӏалашо яц вай. Вай нахана такфирш деш лела Ӏалашо яц вай. Наха керстанал чуьра Дела элчано шен элча вахийтинчу хенахьа, керста паччахь волчу хенахь, цо цуьнга аьлларг хӀун ду, тхо даркитар бахьана хӀун ду, хӀун дан даьркина шу, хӀун оьшуш ду шу нахера аьлла шега хеттинчу хенахьа, тхо наха керстанал чуьра арадагӀа, лайшан Ӏибадат дечера Аллахьан Ӏибадат дайта уьш арабаха баьхкина бу шаьш ма аьллий цо. Вай коьрта Ӏалашо хӀун ю, вай я керстанал чуьра нах арабахар ду. Вай царна керстанал тӀедожадара, иза вай коьрта Ӏалашо яц. Коьрта Ӏалашо яц. ТӀаккха тахана цуьнгара даьлла долу керстанал билггал цхьа разногласие а йоцуш, шеко а йоцуш, муха олу цунах, бехказло елиш йоцуш, цунна керстанал делахь, иза керстанал чу воьжна хир ву. Ахь цунна такфир дахь, ца дахь, керстанал чу воьжна ву иза. Иза цу чуьра араваккхар хьан Ӏалашо хила езаш ю. Масалан, Аллах воцчу кхечуьнга доӀа деш ву-кх иза. Аллах воцчу кхечуьнга кхойкхуш ву иза. Устазашка кхойкхуш ву иза. Масалан, боху. Иза керста ву. Иза керста ву. ТӀаккха цунна хьукма иштта дӀалуш ду цунна, амма иза вуьтуш вац вай. Иза вуьтуш вац, иза цунна даӀват дан деза, цунна дин довзийта деза, билгал дан деза, иза мегаш доций, иза хьарам дуй, иза керстанал дуй, я хаам бан беза цунна. ТӀаккха иза хьан Ӏалашо хила езаш ю. ТӀаккха ша и хаттарна и Ӏалашо иштта хила езаш яра тахана, цунна билгал дан дезаш вуй со, я Ӏад Ӏе везаш ву со цунна такфир дина аьлла. ХӀан-хӀа, билгал дан дезаш ву хьо. Цул тӀаьхьа цо, масалан, и цо дина долу керстаналла, вай ма-аллара, цхьа шеко а йоцуш, цхьа а разногласие а йоцуш, билгал даккхийчарах керстаналла хуьлахь а, тӀаккха цунна такфир дийр ду ахь. Амма цу, иза цхьа ша вопрос, цхьа экам вопрос далахь, масалан, я цхьа дин дӀакхачо дезаш, я оцу нахана билгал дан дезаш цхьа вопрос далахь, тӀаккха ма ахь цунна билгал динчул тӀаьхьа бен цунна хьукм дӀадала йиш яц вай, валлаху аӀлам. Такфирист вай иштта алахь а, масалан, такфирист аьлла цхьа конкретный течение яц, вайна хууш хаваридж аьлла, течение ю, но такфирист аса дукхах болу Ӏеламнаха сийна, оцу хьакъ доцуш, бусулбачу нахана хьакъ доцуш такфир деш волчунах такфирист олу. Бусулбачу нахана хьакъ доцуш, бахьана доцуш, билггал шегахь далил доцуш такфир деш верг вуй, иза такфирист эр ду. Амма ша и такфиризма или такфир дара хьакъ доцуш, иза хавариджши, цхьана дакъанах дакъа ду иза. Ша течение, как хавариджи аьлла, течение ю. Амма церан билгалонах билгало ю иза, масалан, хьакъ доцуш, бахьана доцуш бусулбачу нахана такфир дар, валлаху аӀлам. Гражданство, Ӏеламнаха ша цунна хьукм дуй, общий, обобщённый хьукма гражданство керстанех, гражданство елехьа, керст пачхьалкхе гражданство елехьа, иза эца ца магайо цара. Иза эца ца магадо, бусулба сага, масалан, и ваха а вахана, хӀунда аьлча цигахьа цхьацца бехказлонаш ю, цо, или цхьацца бехкамаш бу цо кхочушбан безаш. Хуьлийла и гимн, хуьлийла и байӀат, хуьлийла иза, цхьацца, цигахьа обязывать веш цхьацца хӀуманаш, масалан. ТӀаккха, ша ослунгахь иза мегаш дац иза. Ослунгахьа керст пачхьалкха гражданство эца мегаш яц, дарурат дацахь цунна. Ӏеламнаха ма-аллара, цунна цхьа ваха-вала меттиг боцуш, даккха кехат доцуш, я некъ боьхна волуш, я, кхин цхьа а кехат дан а доцуш, изий бен, масалан, я розыскехь волуш, масалан. ТӀаккха иштта меттехьа, то есть, адамийн хьаьжжина, хьоле хьаьжжина хир ду иза, церан цунна хьукм ду, но ша ослунгахь мегаш дац иза. Ша ослунгахьа, керстанийн пачхьалкхан гражданство эца мегаш дац. Арми вахар хилац, арми вахар Ӏеламнаха юкъахьа, вайна хууш, цхьа къовсам бац, арми ваха мегаш дац, керстанех арми ваха мегаш дац, иза керстаналла ду. ТӀаккха «الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت» боху Дала, иман диллина болу нах а уьш ша Делан некъа тӀехьа, Делан эскар юкъахь бу хьуна, керстаналла дина болу нах, керстаналла чу леггарш а уьш а тӀагӀутий керстанеха арми юкъахь бу хьуна боху. «فقاتلوا أولياء الشيطان، فقاتلوا أولياء الشيطان، إن كيد الشيطان كان ضعيفا» боху Дала. ТӀаккха шайтӀан эскарца, тӀом бе аша, шайтӀанна мекарло гӀийла ю шуна боху Дала. И цунаха, ша эскар дуй, эскарра, цунна хьукма, ша оцу эскаре хьукм ду. Цу юкъе вахар дуй, цу юкъе, масалан, керст эскар юкъе вахча оцу, церан оцу нехан хьукм хьаоьцуш ду оцу сага. Оцу нехан хьукм хьаоьцуш ду, Дала Къуръан чохь ФирӀавн хьахочу хенахь, «ФирӀавна ва жунуда» бохуш, цуьнан цхьаьний хьахдина уьш. Паччахьий цуьнан эскарий, паччахьий цуьнан эскарий бохуш, шиъ бехке бара уьш, мел берш а «кану хатиин» бохуш, Дала хьахбина уьш. Уьш массо а вара бехке. ТӀаккха цунаха, хӀунда аьлча и эскар дуй, иза паччахьан куьг ду. ТӀаккха и паччахьа эскар доцучул паччахьа паччахь ца хуьлу. ТӀаккха цунаха паччахь ца олу. Цунна цхьа а гӀуллакх дӀа ца доьду оцу эскаро дичий бен. Цунаха и эскара, паччахьан хьукм, я оцу пачхьалкхан хьукм хьаоьцуш ду эскаро. ТӀаккха цу юкъе ваханехьа, иза оцу эскарах дӀатарлаш ву. «ومن يتولهم منكم فإنه منهم», аьлла Дала Къуръан чохь, шу царах шу дӀакхетахь, я царна юкъера шу ара ца довлахь, шу царах ду шуна аьлла Дала, билгал дина керстаналла деш болчу нахана юкъера вай ара ца довлахь. И цунаха, цо церан хьукм хьаоьцуш ду, цига цхьанна агӀор керстанех эскар юкъе, нуьцкъара ша вигича бен, цу юкъе ваха цхьанна сега бакъо яц, цундела нуьцкъара дайтича керстаналла дан йиш ю бусулба саге. Иштта ша нуьцкъара текхаваш дӀавигахь, тӀаккха бен цунна Далла гергахь бехказло хир яц. Валлаху аӀлам. ТӀаккха маре яхара цхьа шеко яц, иза рицкъан юкъе догӀуш ду. Рицкъан юкъе догӀуш ду. И маре, хуьлийла иза, башхалла яц иза, зуда ялар хуьлийла иза, бер дар хуьлийла иза, ахча хуьлийла иза. Башхалла яц, ша мел дерг рицкъ юкъе доьшуш ду. ТӀаккха тахана цхьана сагаца цунна хьан аьтто ца хиллехь цуьнга яха, я цуьнан царна хьан рицкъ ца хиллехь, иза а Дала яздинчух ду. Иза хьуна дика дуй хаа деза хьуна, цунна бусулба саг реза хила везаш ву. Бусулба саг реза хила везаш ву шена Дала яздинчунна. ТӀаккха башхалла яц иза, хьуна дезахь, ца дезахь, «عسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم» бо Дала, шуна цхьадолу хӀума дика хета, я шуна ца деза мега шуна, иза шуна гӀоле хир долуш. ХӀунда аьлча Далла дика ма хаьа вайна гӀоле дерг хӀун ду. И цундела вай АллахӀ динчунна хастам беш, АллахӀ динчунна реза а хуьлуш, дӀадаха дезаш ду. ТӀаккха тахана хьуна маре яха язйина делахь, хьуна лаахь а ца лаахь а гӀур ю хьо. ТӀаккха хьуна маре яхана язйина дацахь, хьуна лаахь а ца лаахь а гӀур яц хьо. И цунах АллахӀ Дала вайн динчунна реза а хилла, вай бахьанаш леладар вайна тӀехь ду. Бахьанаш леладар вайна тӀехь ду. Тахана, масалан, хьуна захало тӀедеанехь, цуьнан динанна а, цуьнан гӀиллакханна а шаьш реза а долуш дӀагӀо аьлла-кх Делан Элчано, дӀало уьш аьлла. ДӀа ца лухь, аша дӀалуш ца хуьлахь, цунах фитна хир ду шуна дуьнен тӀехь а, даьржар ду шуна фитна аьлла-кх Делан Элчано. И цунах ша, масалан, и зудчунна, боьрша стагана и рицкъ яздина долуш ду, цу тӀехь вай сагатдан оьшуш дац. Бусалба стага шен АллахӀций, шений, шен АллахӀний юкъахь йолуш йолу меттиг тоян хьажа везаш ву, шен эхартана сагатдан дезаш ву. Тахана, кхидӀа дерг ша мел дерг дуьне ду. Дуьне тахана уггар чӀогӀа тахана саг хилла ваьллачул тӀаьхьа вехча а, 50 шарахь вехар ву иза, кхидӀа а дац и дуьне. Цул тӀаьхьа дӀадолуш ду и дуьне. Цундела вай леха дезаш дерг эхарт ду. Вай леха дезаш дерг эхарт ду, амма дуьненан бахьанаш, бераший, майрий, зудий, рицкъий, уьш ша мел дерг а, и дуьненан цхьа хӀуманан бахьанашах бахьанаш ду уьш. Ткъа вайна АллахӀ Дала иштта кхоьллина ду вай, кху дуьнен тӀехь даха, иштта бахьанаш лелада. Цунна, цо сагатдан дезаш дерг шен эхарт ду, валлахӀу таӀала аӀла ва аӀлам. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. БаракаллахӀу фик. Яра ша хаттар, иза, яра посредник ву кхера. Посредник ву. ТӀаккха иза ахь оцу товар оьцуш болу нах буй, царна билгал дичхьана, иза хьайгахь ду, ахь ца баьхчхьана, хьайгахь доццушехь царна товар дорк бакъо йолуш вац. Цхьа тахана, масалан, ХӀинца оцу посреднический болх беш болу нах а, цара хотя бы шайгахь цхьа масал долуш, шайгахь хьаэцна цхьа образец йолуш, я цхьа определённый количество товара а долуш, дӀагойту хӀума а йолуша, то есть цунах масал, дӀагойту масал долуша, лело деза и лелош долу хӀума. ТӀаккха иштта долчу хьолехьа, масалан, оьцуш волу саг вуй, цунна айхьа билгалдан деза, хьо посредник вуй. Между покупателем и продавцом. Ткъа цундела ахьа, оха, масалан, покупателегара ахьа ахча хьаоьцу, тӀаккха цул тӀаьхьа вукху, продавецна ахча дӀадохьуьйту ахьа. И айхьа билгал дина, айхьа беш болу болх, билгал хьан хилчхьана, то есть царна билгал бичхьана, Аллаху аӀлам, цигахьа, галдаьлла хӀума а ца го, но ша аслунгахь вайна хаа деза, и хьоьгахь доцуш долу товар дуй, хьайгахь доцуш долу товар вай дорк бакъо йолуш бац. Тахана, масалан, соьгахь дан а доцуш, сайн долахь а доцуш, сайн долахь а доцуш, товар выставлять деш, сан дорк, ша аслунгахь бакъо яц. ХӀунда аьлча иза тахана, хьоьгара товар хьаоьцу, ткъа хьаэцча, иза эцчо, цунна кхин товар кхочу, масалан. Я кхочу а ца хаьа, цо ахча хьалахь хьуна, тӀаккха и товар цунна дӀакхочу а ца хаьа. Предоплата йина, со заказ принимать еш ву, со заказ принимать еш ву, масалан, суна иштта некъ бевза, я, масалан, сан иштта выход ю аьлла, хьал долуша, хилча цхьа галдаьлла хӀума дац иза. Цаьргара, масалан, ас товар дахь шуна аьлла, муха хир дара иза? Китайра иштта хьоьгахь цхьа прайс ю, Китайра, масалан, товар кхоьхьуш ву со аьлла, хьуна нах тӀе а богӀу, так суна яра, яра еза олий хьуна ахча хьало, ахь дӀа а воьдий, эца а оьций хьо хьавогӀу. То есть хьайна цхьа жима наценка а еш, масалан, хьайн прайс-лист создать йой. Иштта дича, цхьа галдаьлла хӀума дац, то есть царна хьо воьдуш вуй хаьа, хьуна хьо посредник вуй хаьа, то курьер санна лелаш вуй хаьа, иштта хилча галдаьлла хӀума дац цигахь. Но, вайна хаа дезаш дерг хӀун ду ша аслунгахьа, иза, масалан, шегахь доцуш долу товар хьо дуркуш ву бохуш. Иза хьайгахь доцуш, хьайгахь ду бохуш дорка вай бакъо яц, валлаху аӀлам. Цу хьокъехьа, Ӏеламнаха хьахош дерг хӀун ду, тахана ша нуьцкъара дӀавуьгур вуй хаахьа, цу меттехь Ӏе цунна бакъо яц. Ша нуьцкъара дӀавуьгур вуй хууш, масалан, и дӀавуьггалц собар дан а цунна бакъо яц. ТӀаккха иза, масалан, ша шен дегӀ, хӀаллакьхиларе кхоссар ду иза. Ткъа цунах бусалба сага бахьана лело дезаш ву. Тахана вайн, алхьамдулиллахӀ, ардуллахӀи васиӀа, боху Дала шен латта шуьйра ду шуна, фа ияя фаъбудун, шена Ӏибадат деш шаьш миччахь далехь. Ткъа цунах, Дала Къуръан чохь шаьш нуьцкъара, арми бигина хилла болу нах, нуьцкъара арми бигина хилла болу нах Делан элчанна дуьхьал, Делан элчанна дуьхьал Бадри, армехь хилла болу нахига, «Алам такун ардуллахӀи васиӀатан фатухӀаджиру фихӀа», бо, и ша латта шуьйра ма кхоьллинера шуна, шу дӀа хӀунда ца дахара, боху Дала. ДӀа хӀунда ца дахара шу цигара? Ткъа цунах бусулба сага бахьана лело дезаш ву тахана, ша валахь, дехьа ваьлла, дехьа гӀала ваьлла, ара ваьлла, Нохчийчуьра дехьа ваьлла, шега лелаш долу бахьана леладан дезаш ву. Иза тахана керстанийн арми юкъа вахийш йолуш вац иза тахана, ша нуьцкъара цига текхавеш ца вигахь. Нуьцкъара текхавеш вигнехь цунна бехказло хир ю Далла гергахь. Бехказло хир ю цунна, цига вахарна дуй. ТӀаккха нуьцкъара иза вигнехь. Нуьцкъара ца вигча цига ваха бакъо яц, кхерарий, сагатдарий, сайн гергара нах хьийзор барий, цӀа богӀур барий бохуш цхьа хӀуманаш дуьйцуча, тахана цхьа типа шаьш шайн дагахь къонахалла хьалалатайо шаьш бохуш хӀуманаш дуьйцуча, тахана и хӀума леладан бакъо яц бусулба саг, хьекъале хила веза жиммал. Бусулба саг тахана оцу керстанийн Ӏалашо ю иза тахана вай мичча а кхиссина чу а кхиссина хӀаллакдан. Тахана ша илла-билла вочулахь Делан некъа тӀехь ваха веза ша вала лууш валахь. Амма керстанех пачхьалкх дуьхьа, церан Ӏалашонаш дуьхьа, церан гӀуллакх кхочушдархьама, церан шайн бераш паччахьашийн бераш кӀелхьардахархьама, хьо хӀун дан вочу цига вала, масалан. Хьайн са хьан хӀун далуш ду цига дӀа? Тахана хьан са Дала хьо бусулба а волуш кхоьллина ву, цунах тахана и са Делан дуьхьа бен дӀадала йиш йолуш дац иза. Тахана цара мел чӀогӀа дийцича, алхьамдулиллахӀ, тахана мел долу къоманна, мел болчу нахана кхеташ ду, цара цигахь деш дерг цхьа а гӀазот доций, я цигахь цара лелош ерг цхьа а бух болуш хӀума йоций. ТӀаккха тахана шайн пачхьалкхехь долуш долу керстаналлаший, боьхаллаший, тахана а ю-кх церан видеош араюьйш, Москва бахана, Кремль хьалха берзина лаьтташ болу зударшна инкарлонаш еш лаьтташ бу ерш, масалан. Тхо шу дуьхьа Украине бахана лаш ма бу аш, хӀун леладан берзина бевлла бохуш. Тахана церан шай ма бу и шорта, и сигал басахь берш, царел дукха хӀума дац, и нахаца лелаш болу зударий, и боьрш юьсий ца хууш йолу хӀуманаш уьш тахана Россияхь доцуш ду, масалан, боху вай. Цара нахе дуьйцуш дерг хӀун ду, нах Ӏехабархьама, вай хӀун яхь диниг сатанизман дуьхьал тӀом беш бу, зударий, зударий бахар, боьрш нах, боьрш нахе бахар бохуш. Тахана шайн законехь ма ду церан иза. Боьрш нах, боьрш нахе боьлху, зударий, зударий боьлху. Тахана пиарит деш, цхьа чӀогӀа хьала айдина дацахь а, но тахана дан ма дай иза шайн пачхьалкхехь. Цундела тахана оцу хӀуманна дуьхьа вала вочух цига воьдуш волу саг. Муха гӀур ву шен са кӀел муха кхуссур ду, иштта долу хӀуманна тӀехула. И цундела бусулба сага хьекъале хила везаш ву. Бусулба саг хьекъале хила везаш ву. Шен ма-хуьллу Делах кхера везаш ву. «Ман яттакъиллахӀа яжӀал лахӀу махража», боху Дала, Делах кхераш хилла волу саганна АллахӀ Дала ша цхьа агӀо лур бу хьуна боху. Вуьтур вац хьуна ша иза бохург ду иза. Цундела тахана бусулба саг собар ца деш, ша дӀавиггал собар ца деш, юьстах вала везаш ву, дехьа ваьлла, сехьа ваьлла, бахьана леладина, ара ваьлла, балха вахана, кхечу дуьненна балха вахана, масалан, стройке вахана, шабашке вахана, тӀаккха кхин цхьа а агӀо бацахь цу махкара ара ваьлла, бахьана леладан дезаш ву иза, ша цига ца кхачархьама. Амма ша нуьцкъара тахана лаца а лаьцна, новкъахь ца нах саца а вина, лаца а лаьцна, нуьцкъара ца дӀавигнехь, тӀаккха Далла гергахьа, АллахӀу аӀлам, бехказло хир ю цунна. Амма ша и цига иштта кхачахьа а, цу юкъера аравала хьажа везаш ву бусулба саг. Цу юкъахь тӀом ца беш, цӀий ца Ӏенадеш. Цу юкъера хӀуъа дина, ведда, сдать ца дина, шен когах топ тоьхна, хӀуъа дина, цу юкъе и дакъа ца лаца оцу керстанеха арми юкъахь ца хила бахьана леладан дезаш ву-кх бусулба сага, валлахӀу аӀлам. Шен лаа лууш юкъе воьдахь муртад волу, шен лаа лууш юкъе воьдахь керста арми юкъе вахча керстахула вай хӀинца хьалха а хьахдира и жима. Шен лаа лууш. Амма вай дуьйцуш дерг единственный цунна йолуш йолу бехказло иза нуьцкъара вуьгахь ду, текха а веш вуьгахь. Кхин дӀа цунна цхьа, даже текха а веш вуьгча вай ма-аллара цу юкъера аравала везаш ву иза шен ма-хуьллу. Цу юкъе ца ваха, дакъа ца лаца, шен ма-хуьллу бахьанаш леладан хьажа везаш ву иза. Ткъа цунаха вай билгал ма-дарри, тахана шен лаам болуш, я, масалан, цхьа шен проблемаш ца хилийти, я, масалан, ша цхьа човха ца вайти, цхьа проблемаш ца хилийти аьлла вогӀана сага, цунна цхьа а бехказло яц Далла гергахь, валлахӀу аӀлам. Цхьаболу Ӏелимнаха, и сафар юй ша, сафара хьанал хила еза олу, и мазхаб дайша олуш ду иза, и сафар, иза Делан некъа тӀехь, мегаш долу хӀуманна тӀехь хила езаш ю, и Дала елла йолу рухсат кхочуш аьлла. Тахана зина дан вахана волу саг, я хӀума лачкъо вахана волу саганна ламаз тӀе оза дац дан йиш йолуш дац олу цара. ХӀунда аьлча АллахӀна Ӏаса волчу некъа тӀехь ву иза, цундела АллахӀ Дала цунна елла яц и рухсат олу цара. Амма, Аллаху аӀлам, цхьа конкретно, цхьа билггал далил долуша, яра Ӏаса вала ваханехьа, иза мусафир хуьлуш вац шуна аьлла цхьа деана цхьа билггал далил дац суна хууш. И цунаха, уьш, шайн хьоле хьаьжжина дийр ду-кх цара цигахь ламазаш. Масалан, шайн хӀора хен-хенахь дан аьтто балехь шайн хен-хенахь дийр ду цара. ТӀаккха уьш царна бехказло йолуш нах уьш балехь, масалан, церан иза бехк бац уьш цига бигар. Бехказло йолуш нах балехь, масалан, нуьцкъара цара ма бахара, нуьцкъара хьа а лаьцна дӀабигина шаьш бу бахахьа, ТӀаккха, Аллаху аӀлам, церан ламаз тӀе оза дац ду йиш йолуш ду. Уьш чубуьркина нах муха бу, церан хьукм муха ду, иштта хьукм хир ду церан. То есть ницкъара чубуьркина болу нах буй, церан санна хьукм хир ду церан, валлаху аӀлам. Динехь хӀума яц, динехь шарӀанехь яц, хӀунда аьлча, суна хууш цу тӀехь Ӏелимашна юкъахь къовсам бац. И зуда ша новкъа ялийта мегаш яц аьлла даже. Цхьана агӀор кеманна тӀе а хаеш ву кханахь, встретить еш, ши махьрам волуш дехьа-сехьа. Далехьа а, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, масафата сафар, ара ма йолийла ша Делах тешаш йолуш, къематдийнах тешаш йолуш йолу бусулба зуда аьлла, ткъа бусулба йиша ара яла йиш йолуш яц, иза сафарехь мел ю. Сафар лоруш цунна иза елехь. ТӀаккха сафара вайн ма хаарий, иза 85 километр Ӏеламнаха дукхахболчара хьахийнарг, 85 километр ю, цул а сов яьлларг сафар лоруш ю. Ткъа кеманна тӀе ховшалла сага иза мусафир ву, цу тӀехь цхьа разногласие яц. ТӀаккха и цундела, и зуда, масалан, цигара хьа, я дас ялийна, я вашо ялийна, я кӀант ялийна, я майрачо ялийна, ткъа майра ван йиш йолуш вацахь, то есть кхин цунна махьрамаш буй, кхин болу махьрамаш, цунна билет а туда-обратно хьаяло еза. Кеманна тӀехь эца аьтту баца, автобус царна хьабаркийта беза, туда-обратно билет а эца. Махьраман дуй. Иштта вай бахьанаш дийла дезаш ду, вай хьарам хӀуманах вай ма хуьлу лардала дезаш ду. Тахана бен башхалла ца хета нахана. Зударий тахана хецна лелаш бу, дӀабоьлху, хьабогӀу, ва мегаш дац шуна, хьарам ду шуна. Зуда ша некъа, новкъа йийла мегаш дац. Ткъа тахана иза зудчух тешам боцуш дуьйцуш ма дац, иза цхьаболчарна хӀума йотту, а зудчуьнга ма араяла мегаш дац, новкъа яла мегаш яц аьлча, иза цхьа зудчух тешам боцуш, хӀан, подозрение йолуш санна дуьйцуш ду моьтту иза. Дац дера. Цу зудчун сий лардеш дуьйцуш ду иза. Делан Элчано дийцина къамел ду иза. Делан Элчано ша Делах, къематдийнах тийша елахь, ара ма йолийла аьлла цуьнга. Ма гӀолаш аьлла. Ма гӀолаш, хӀай зударий, ара ма бийлаш, шаьш Делах, къематдийнах тийша балехь баьхна Делан Элчано. Ткъа тахана цундела вай Делан Элчанна хьадуьйцуш долу къамелах вай тешаш хилча, вай бакъо яц иза дӀаяхийта, иза кеманна тӀе кхаччалц цо проводить еш елехь, дехьа встречать веш махьрам валехь, иза ша мел ю оцу кеманна тӀехь дуй. ХӀунда аьлча и кема саца йиш йолуш ду, чу дорса йиш йолуш ду, авари хила йиш йолуш ду, хӀуъа хила йиш йолуш ду цигахь. Юхадерза йиш йолуш ду, цундела иза зудчуьнца боьрша саг хила везаш ву. Цунна аьтту мел бу. Аьтту бац-кх цунна цхьанна агӀор. Я оцу цунна зудчун кхин цхьа а махьрам вац, я розыскехь ву, масалан, цӀа ваха йиш йолуш вац, иштта хьал делахь тӀаккха мегар ду иза. То есть даруратехь мегар ду, вуьшта ша мегаш дац иза, валлаху аӀлам. Баракаллаху фик, Аллах реза хуьлийла. Делахь иза бакъала, инзаре онда хаттар ду иза. Ас дӀа а яздина, талла а теллина хьуна лаахь, ас жоп лур ду хьуна оьшуш делахь цунна жоп. Амма суна гуш дерг цу хьокъехь, иза ша и закат дуй, латтар хьалдолуш долу, стоьма закар, стоьма закат. Иза хьала а даьлла, иза хьа а даьлла, хьа а даьккхина, дакъа а дина, вахьа диллина, уже, яр ялта ду аьлла, билгал даьллачул тӀаьхьа, тӀаккха хьалха муха хилла хӀинца, и ялта дуй, и ялта хьадаьккхича, и нахана оцу ялтан тӀера дакъалуш хилла. Масалан, лелош волчун, дӀаюьйш волчун, асер деш волчун, там, цхьа гали, ах гали, там, и так далее. Иштта, ну, зарплата ду-кх цу тӀера дакъа дӀадолуш ду, дӀадаьлча хьуна дуьйш дерг дуй цо, оцу хьа а эцна, цӀана а дина, дакъа а дина, и цунна билгал даьлла, юьстах даьллачул тӀаьхьа цунна закат тӀедужуш ду. Оцу латта тӀера хьалдолуш болу стоьма тӀера. ТӀаккха, я, масалан, буьртиг тӀера эр ду-кх вай. ТӀаккха иза, масалан, хьалха иштта хилла иза. Тахана, масалан, тахана иза кхечу агӀор хир ду иза мелла а, хӀунда аьлча ахчанца лелош ду, и расходаш мел ерш трактор ерг, кхин ерг, там, удобренеш ерг. ТӀаккха цара хӀун деш хилла цара, масалан, и мел долу ахча тӀера дӀалуш долу декъе дӀа а лой, ТӀаккха цхьа шайн диснарг дуй, цунна тӀера, масалан, вайн ма хаарий, кӀеззиг болуш болу, и гуре кӀеззиг болуш болу, закат юкъа болуш болу барам цхьа тонна ду, суна хьахетарехь, жим плюс-минус долуш цхьа тонна бу. ТӀаккха тоннел и сов йолуш, то есть хьуна цигахь йиснарг тоннел сов йолуш елехьа, цу тӀера, от 5 до 10% ела езаш ву. От 5 до 10%. То есть, ахь хи тухуш хиллехьа, 5% ела езаш ву, хи тухуш ца хиллехь, 10% ела езаш ву. ТӀаккха, иштта хьал ду цу хьокъехь, цундела хӀинца иза, хӀинца цу низам, хьуна дика хуур ду, хьалха иштта хилла, то есть хьуна юьстах даьлла долу, хьуна дисина долу ялта дуй, и ялта хьан тоннал сов даьлла делахь, цу тӀера хьо и дакъа дӀадала дезаш ву. ТӀаккха, и, масалан, суна ца хаьа бакъдерг аьлча, иза иштта оццул расход йолуш, иза хуьлу цу, масалан, хьан 100 тонн хьуна, иза даьлча, хьуна хьан расход, получается, ахь хьадийцарехь, хьан 90 тонн расход ю хьан цигахь, да, и 10 тонн бен хьуна цигахь юьсуш а яц, и получается, хьан кхечу ду, суртах. Нелогично ду иза, нелогично ду иза, хӀунда аьлча расход да, закат долчу хенахь, ахчан даьхни тӀе ша низам муха ду закат, динехь низам ша хьуна дисан долу, хьан керахь долуш долу ахча дуй, хьан са юй, цу тӀера луш ма дай и закат. Тахана, масалан, ахь 90 тонна, масалан, 100 тонна хьаладели хьуна латтах, да, масалан, 100 тонна хьаладели, и 90 тонна расход хилла хьан. То есть зарплаташ, тракторш, ахь ма бахара, бензинаш, массо тайпа хилла хьуна йисанега, цӀена йиш ерг 10 тонна ю, масалан, боху вай. ЦӀена йиш ерг 10 тонна ю, оцу 10 тонна тӀера хьан 10% дӀаелчахьана, 1 тонна дӀаелчахьана волу хьо, закат санна хьо, вай дийца доьлча дуй, масалан, 10 тонна а ца луш, 100 тонна тӀера. Хьан расход полностью дӀа а хьайн расход массо а дӀа а яьккхина, хьайн дӀадаьлла долу ахча дуй, хьайн дӀадаьлла долу ахча хьан чу а дерзина, цул тӀаьхьа, масалан, йисан йолу са юй хьан оцу тӀехьа, оцу 100 тонна хьуна хиллехьа, оцу 100 тонна тӀера са яьлларг 10 тонна ю хьуна, масалан, минус тӀера хьалавала. Минусера хьалавала. Цул тӀаьхьа минусера хьалаваьллачул тӀаьхьа 10 тонна хьан елехьа, оцу тӀера 10% елла, я вай ма-аллара 5% елчахьана волу хьо. Масалан, хи тухуш хилла, ца хилар, иза уже, иза закате барам цу. Тахана муха ду, масалан, хьажал, ваша, масалан, закат ду-кх тахана, да? Адаман тӀехь закат ду. Тахана соьгахьа миллион рублей ду. ТӀаккха сан декхар ду, масалан, со минусехь ву, масалан, цхьанне 100 тысяч дала дезаш ву, кхунна 200 тысяч дала дезаш ву, дӀадала дезаш ду сан ахча. Аса иза цу тӀе отминусовать дай, 700 тысяч тӀера бен со закат дала дезаш вац. Кхетий хьо? То есть иза са доцуш ахча санна лоруш ду иза. Ткъа тахана, масалан, хьан хилла йолу расходаш а, хьуна хилла пайда ма баций иза, хьан расход ду иза, дӀаелла езаш ю хьан, масалан, хуьлийла оцу кӀа тӀера дӀалуш, хуьлийла ахчанца и дӀаелла, масалан, наперёд. Ткъа цундела, иштта, масалан, иштта хилча, Аллаху аӀлам, цу тӀера хьан яьлла йолу са юй, оцу дисан долу кӀа дуй хьуна, хьайна дисан, ер ду-кх суна кхунах баьлла болу пайда, окху шарахь суна хилла болу пайда аьлла, ер ду-кх суна аьлла, билгалдаьлла долу кӀа, оцу тӀера 10% елчхьана, Аллаху аӀлам, ваьлла аьлла хета. Валлахи, ша и костюм, ша Ӏелимашна юкъахь къовсам болуш ду иза, ша костюм йохар, иза керстанех дохар ду тахана я дац аьлла. ХӀунда аьлча нахана юкъахь даьржина ду иза, наха балха боьлхуш, дукхах долу балхаш тӀехь цхьа условия санна а йолуш меттигаш хуьлу уьш. ТӀаккха, то есть ша цхьа балха лелош, именно цхьа курчу меттехь я дикачу меттехь балха лелош, форма ю аьлла йовзуш ю иза тахана суна хьакхетарехь. Тахана керстанеха форма ю аьлла, единственный галстук ю, мелла а отличие йолуш ерг. Иза Ӏелимашна хьахдо иза, и галстука, как бы, цара бен лелош яц, бусулбанашна лелош товш дац, туда-сюда, амма иза ша и галстука даже тахана оцу форма юкъа йогӀуш ю-кх иза, как бы, да. Ткъа цундела иза цхьа керстанех форма ю аьлла цхьа билгал суна хууш хӀума дац, иза керстанех относиться деш ю аьлла Ӏелимашна цхьа конкретно далил долуш олуш хӀума дац. Тахана, масалан, кепка ю-кх, и кепке хьо долуш долу хьукам ду цунна. Тахана кепка хьалха цхьа юкъа йолчу хьайн керстанах юкъа яьккхина ю иза, но, масалан, тахана бусулбанашна, керстанах цхьа билгало яц хьуна, тахана, масалан, костюм йолу вогӀуш волу сага хьуна керста ву аьлла билгал ма ваций иза. И иштта хьал ду цига, цундела и ша керстанех форма ю алар, иза уже цара цхьа отличие йолуш, цара бен лелош йоцуш, церан сипат долуш иза хилча, тӀаккха церан хуьлуш ю иза. Амма иштта мел дац, или иштта долчера дӀадаьллехь иза, тӀаккха цунна хьукам хийцалуш ду цунна. Цунна хьукма мегаш йолу хӀуманна, мегаш долу духар юкъа доьшуш ду цунна. Цундела иза цхьа керстанах, цхьа билггал керстанах лелош ю аьлла, иза цхьа вид елехьа, иза лело мегар дац. Амма ша цхьа костюм хечий, Аллаху аӀлам, тахана керстанех ю аьлла хета аьлла ца хета суна нахана, валлаху аӀлам. Аллах реза ма санна хила, баракаллаху фик. Ша мазхабехь, дукхо ду мазхабашкахь дега, кху и мазхабехь дега иза, саг мусафир волчу хенахьа, и диъ дийнел сов цига даккха гӀерташ валахь, цунна юхавоьдуш волу ди билгал далахь, цунна юхавоьдучу агӀо билгал елахьа, цара иза мусафира ца лору олу цара. Диъ дийнел кӀезиг иза доккхуш валахь, массаьнга гергахь мусафир ву иза. ТӀаккха цунна юхавоьду агӀо йовзуш яцахь, юхавоьду хан йовзуш яцахь, цхьа шабашке вахана цхьа билгал хан хууш яцахь, тӀаккха мусафир лору и дукхох болчара. ТӀаккха цунах ахлул хьадис, хьадис Ӏилмангахь болуш болу Ӏелимашна дукхох болчара толош дерг хӀун ду, иза хенан царний дерг ца деркар ду, иза цара хӀун бу, иза нахана гергахь, нахана юкъахь лелаш долу хӀуманна царна доьрку цара иза. Хьо мусафир, нахана мусафир хеташ валахь, мусафир лору цара, нахана мусафир хеташ вацахь, мусафир ца лору цара. И хӀун ду, масала, хьо тахана дӀа а вахана, квартира снять дина, чемоданаш хьа а эстина, хьайн ваха а хайна, хьан до поры до времени кхузахь болх беш Ӏийр ву аьлла, хьо дӀавахана, тӀаккха хьо мусафир хир вац. Амма хьо тахана чемоданах настроение хьо Ӏаш валахь, масалан, тахана кхана Ӏийча цхьана дарба дан вахана хьо, маца цӀа воьду ца хаьа хьуна билгал, тӀаккха я, масалан, цхьанхьа вагонаш чу Ӏаш ву хьо, шабашке вахана. Иштта хьолехь, Аллаху аӀлам, мусафира хир ву аьлла хета и саг, валлаху аӀлам. И ша и Фатихьа дешар имаман тӀехь лаьтташ волуша, имама хезаш долуш, доьшуш волуш, меркӀаш пхьуьри Ӏуьйри доьшуш волуш. ТӀаккха иштта меттехьа, цунна тӀехьа хьалхара ши ракаӀат ду-кх, и Ӏеламнаха юкъахь разногласие йолуш долу, къовсам болуш долу и хаттар. КхидӀа дегама кхечанхьа кхин разногласиш яц. ТӀаккха иза, ша и хьадис долуш ду, бух болуш ду, деана ду, и оцу хьадисан тӀехула ду и ша мел долу къамел. ТӀаккха цигахьа хьадискахь деанарг Фатихьа доьшуш хилла аьлла ца деана цигахьа, Къуръан доьшуш хенахьа, хилла аьлла деана цигахь. ХӀунда аьлча Делан Элчано оцу хьадискахь ма олий, шена тӀехьа ша Къуръан доьшуш хенахь, шена тӀехь Къуръан ма деша, шена тӀехь Къуръан ма деша, Фатихьатул Китаб доцург аьлла. И хьадис, и меттиг ю цара къуьйсург. То есть Фатихьатил Китаб, хӀунда аьлча кхечу хьадисашкахь Делан Элчано и Фатихьат дешна а воцуша, ламаз дина волчунна и ламаз кхочуш ца хилла шуна аьлла цо. То есть, «لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب» аьлла. Ламаз кхочуш дац шуна Фатихьа дешна воцучунна аьлла. Ткъа цундела и мел долу хьадисаш вовшах тухий цара олу, тӀаккха ша Фатихьа доьшуш хенахьа, цигахьа агӀонаш хила йиш йолуш. ШафиӀи мазхӀабехь балехьа, ШафиӀи мазхӀабехь вайн ма хаъара Фатихьа дешна ваьлча, имамо меттиг юьту. Меттиг юьту, тӀаьхьа лаьтташ болчарна цара Фатихьа дешшалц. Ткъа иза хилахьа, цу юкъахьа цо Фатихьа дешча гӀоле хир ду. ТӀаккха шаллох цо, масала, меттиг юьтуш ца хилахь, кхечу мазхӀабехь волуша, цо меттиг юьтуш ца хилахьа, цунна хӀун агӀо ю? Цуьнан царний дӀадешар ю цхьа агӀо, оцу имам царний дӀадешар ю цхьа агӀо. Цо доьшушехь дӀадешаш дуй Фатихьа. Ткъа я, иза дешна ма ваьллехьа, цо сурат доьшуш хенахьа дӀадешар ю, я цо сурат дешна ваьллачул тӀаьхьа цо суннатехь ма-дарра жима меттиг юьтахьа, оцу меттехьа цо иза рукуӀ дала я дешар ду. ТӀаккха, амма ша и деша оьшу я ца оьшу аьлла, цу тӀехьа Ӏеламнаха юкъахь къовсам бу цхьаболчара, иза деша а ца оьшу аьлла, Абу Хьанифа мазхӀаб цу тӀехь ду, иза доьшуш дац аьлла, масалан, Фатихьа тӀаьхьа лаьтташ волу саганна имамо дешна тӀера долуш ду аьлла. Къираатул имам, къираатул маъмум аьлла, хьадис ду-кх Делан Элчано, имамо дешнарг, цунна тӀаьхьа лаьттачунна лоруш ду шуна аьлла санна хьадис ду. Цундела, цара хӀун аьлла, имамо дешча хаза а хезча доьшахьа, тӀаьхьа волчунна кхочуш ду иза аьлла. И ша и мел болу къовсам цу хӀуманна тӀехула ду иза. И Фатихьа ша, доьшуш ду я дац, доьшуш делахь маца доьшуш ду. Аллаху аӀлам, суна герга хеташ дерг оцу къовсам юкъера аравала, и дешар гӀоле ду аьлла хета суна. ТӀаккха, и цу тӀехь къовсам чӀогӀа а бу, тӀаккха ца оьшу аьлла, деша ца оьшу аьлла дуккха Ӏелам нах бу, Ибн Таймияса иза толадо со гал ца ваьлла. И деша оьшуш дац аьлла. ТӀаккха иштта хьал ду цундела, и соьга хоьттуш валахьа, суна и дешар гӀоле хета, доьшуш хенахьа, вай ма-аллара, цо и Фатихьа дешна ваьлча меттиг юьтахь, цу хе цигахь доьшур ду, цо цига меттиг ца юьтахь, имамо доьшушехь, цуьнца доьшур ду, цо цул хьалха а ца волуш. ТӀаккха, я цо сурат дешначул тӀаьхьа доьшур ду, цо я сурат доьшуш хенахь доьшур ду, цо. Валлаху аӀлам. Баракаллаху фик, Аллах реза хуьлийла хаттар кхийтар. И гергарло дуй хьуна ял хуьлуш йолу Дала Къуръан чу хьахдина долу, и Дала ша Бану Исраилан тӀедиллина хилла долу гергарло, и ша тӀедиллича цара кхочуш ца дар дуьйцуш Дала дукха хьехадо-кх иза. И гергарло леладар, ша амар динера цаьрга и гергарло леладе, цара дӀахедира и гергарло бохуш Дала. Ткъа иза даккхийчара къа ду гергарло дӀахедар. И гергарло дуй, хьуна ахь леладича ял хуьлуш долу. Вот тахана нехан кхетам нийса бац оцу гергарлонан тӀехь. Муьлха гергарло ду и лело дезаш дерг. ТӀаккха ахь дӀалеладича хьуна ял хир йолуш долу гергарло, и хӀун гергарло ду хьуна аьлча, Ӏеламнаха хьахоша, ахь дӀалеладича хьоьца хьан ца лелош долу гергарло дуй, ахь дӀалелича хьоьца хьан хедош долу гергарло дуй, дӀахедош долу гергарло. И гергарло ду хьуна Дала ахь лелича ял хуьлуш дерг. Тахана ахь дӀалелича хьоьца хьан а лелош, хьо дӀа дика хилча хьоьца хьан дика а хуьлуш, цхьа а хьуна хуьлуш ницкъ а боцуш долуш долу гергарло иза илла а билла а, массара а лелош ду, иза цхьанний хала дац и лелада. Тахана цхьа а цунах, цхьа муха а цунах хуьлуш хало а яц оцу гергарлонах. Масалан, тахана хьо хьайн йишица дика ву, иза хьоьца а дика ю. Хьайн наница хьо дика ву, иза хьоьца а дика ю. Иза хьуна цхьа ял хуьлуш, ахьа, Дала хьоьга леладе бохуш долу гергарло иза дац. Хьоьга леладе бохуш долу гергарло муьлха ду? Гергарло ша мел дерг лело дезаш ду. Тахана, масалан, нана хьоьца хьан связи ца яьлча, хьо дӀа связи ца волуша, иза хьан бехк бу, масалан. Хьо дӀавала везаш ву связи. Тахана гергарло, гергара стаг хьан связи ца ваьллера аьлла, связи ца волуш Ӏийра иза нийса дац. Иза гергарло дӀахедар ду. Ткъа цундела тахана ахь дӀалеладича, ахь хаза дуьйцуш, дика дуьйцуш, маьрса дуьйцуш, дӀалеладан гӀерташ, телефон тухуш, зерат деш, хьо дӀалелош хилча, хьоьца хьан ца лелош долу гергарло дуй, хьуна юха ца хуьлуш долу, хьуна жоп ца хуьлуш долу гергарло дуй, хьуна ял езаш, хьуна йоккха ял йолуш долу гергарло иза ду. ТӀаккха и Дала хьоьга дийцинарг иза ду. Цундела иза дуй, масалан, ахь тахана хьайца гергарло ца лелочун царна ахь дӀахедича, тӀаккха хьо дӀахединарг ву, хьо дӀахадинарг ву гергарло. Цундела иза мегар дац иза. Тахана, иза ма-хуьллу дӀагӀерташ, дӀагӀерташ, дӀалело дезаш ду иза. Хьо ца везахь а, дӀалело дезаш ду иза. Хьуна ял езаш валахь, хьо боккъала чӀогӀа ял езаш валахь. Тахана, масалан, ахь илла а билла дӀалелича лела ца деш, тӀаккха жоп ца луш, юха, масалан, хьуна боьхамаш дуьйцуш, я харцдерг дуьйцуш, я водерг дуьйцуш, цхьа иштта хӀума цхьа хьайна цунах конкретно хуьлуш, чӀогӀа хуьлуш зеделлехьа, тӀаккха ма ахьа, Ӏаддуьттур ду иза, я кӀезиг дийр ду иза. Ӏаддуьттур ду ахьа, я кӀезиг дийр ду ахьа иза. Амма хьуна ял хуьлуш долу, Дала дийцина долу гергарло, иза ду хьуна. Хьоьца царца дӀалело хала а долуш, дӀадийца хала а долуш, дӀалелича хьа а ца лелош, хьуна хала а хеташ, хьан дагана хала а долуш долу гергарло, иза ду хьуна Дала дийцина дерг, чӀогӀа ял хуьлуш дерг, валлаху аӀлам. Дела, Ӏилманчашна юкъахь, баракаллаху фик, АллахӀ паргӀат воккхийла хьо массо а бусалба сага. ТӀаккха Ӏилманчашна юкъахьа, ша къовсам бу иза, ша тюрьма юй, тюрьма шен шахьрехь йоцуш, кхечу шахьрехь елахь а дукхачеран хуьлуш ду иза, кхечу шахьрехь иза хилча, иза мусафир лорий ца лорий аьлла. ХӀунда аьлча иза, цхьана агӀор арахь ву иза, шен лаамехь воцуш, новкъахь ву иза, юха, шолгӀа долу агӀо хьаьжча, иза цхьана меттехь Ӏаш а ву иза, цхьа тарвелла. Ткъа цара хӀун олу? Ший агӀо, масалан, дӀаталлавелча, хьо хан тоьхна, цхьа хан билгал яьлла, ахьа ма баххара, цхьанхьа дӀавига везаш воцуш, дӀа ваккха везаш воцуш, хьан гучудаьлла хӀума а доцуш, цхьа хан билгал йолуш, масалан, хьо, шо, ши шо, кхо шо, масалан, даккха дезаш а волуш, иштта хьал хилча цара, мусафир ламаз ца дича гӀоле хир ду олу. ХӀунда аьлча цигахьа иза уггар хьалха новкъахь вац, шолгӀа цунна хало яц. Ну, хало йолуш меттиг хилча-м цунна тӀеоза йиш йолуш ву иза. Тахана, масалан, дац а ца деш, тӀеоза йиш йолуш ву иза. Масалан, тахана цигахь цхьа режим ю, режимца связан дерг хилча, я неӀаршца связан хуьлийла иза, я аравалар, чувалар, чувала йиш йоцуш, ламаз дан йиш йоцуш, цхьа меттигаш хуьлуш, я, масалан, цхьанхьа лийча буьгуш меттигаш хуьлуш, иштта хьал далехьа, то есть строгостиг хьаьжжина хир ду иза, тӀеозам иза иштта-вуьшта йиш йолуш ву. Амма, и мусафир хьукма, Аллаху аӀлам, ца леладича гӀоле ду. Цхьа, хӀунда, иза, и ша мусафир хьукм дуй, иза, цхьа новкъахь волуш, хи царний хало йолуш, я малар царний, сацар царний, цхьа, то есть, инзаре хало йолчу хенахьа, ша иза, аслу иза ма юй сафари. Ткъа тахана хьо цхьана метте Ӏаш хилча, цхьана вочу вац хьо, цхьа хало яц хьуна, тӀаккха мацалла яц хьоьгахь, ламаз эца а, лийча а вариант ю хьан, тӀаккха иштта меттехьа, Аллаху аӀлам, мусафира ламаш ца дича гӀоле ду, иза цхьаъ ду, шолгӀа цунна привыкать до адамо. Оцу мусафир ламашна привыкать до адамо. Привыкать до чу, то есть дийнахь кхо ламаз дича волуш бохуша, и кхо ламаз деша, то есть кхоъ хенахь ламаз деша, цхьа суннаташ ца деша, адамма цу тӀе привыкнуть дан дола, привыкнуть дича тӀаккха иза уже дӀадаккха хала хуьлу иза. Иза дӀатаса хала хуьлу, тӀаккха суннаташ тӀера дӀаволу иза, и цунах зе хуьлу цунна. Зе хуьлу цунна, цундела шен ма-дарра, хӀунда аьлча ша и, ша набахти Ӏибадатан меттиг ма ю иза. Набахти чохь ца дина долу Ӏибадат ахь цкъа а хьайн дахарехь дийр дац. Иза бусулба сагана хаа дезаш ду. Цу тӀехь чу чохь ца хьегна долу къа цкъа а ца хьоьгур дац, цу чохь ца деш долу Къуръан цкъа а ца доьшур дац, цу чохь ахь ца дина долу ламаз цкъа а ца дийр дац. ХӀунда аьлча хьан кхин цхьа а гӀайгӀа бац. Хьан цхьа а гӀайгӀа бац, хьо чу виллина ваьлла, хьо цхьа сецца ваьлла, чул тӀаьхьа цхьа гӀайгӀа дӀаболу-кх мелла а адамигара. Ткъа цунаха иштта меттехьа шен Далла тӀе а вирзина, шен мел долу дахара, оцу чохь долуш долу цуьнан дахара, шен Далла дӀаделлачхьана ваьлла иза, Ӏибадатан дӀаделлачхьана ваьлла иза. Иза Ӏеламнехан хилла, суннат ду иза. Ӏеламнехан хилла суннат ду иза, шаьш чу буьркича цара шайна пайда беш хилла цара. Шайна пайда беш хилла Къуръан Ӏамадар царний, хьадис Ӏамадар царний, повторять дар царний и так далее. И цунаха, цо Ӏибадат тӀехь ледарло йича, тӀаккха цо шена деш дерг зе ду цо, валлаху аӀлам. Баракаллаху фик, Алла реза хуьлийла. И ша ира тӀалакъ ехара, цунна шен бахьана хила дезаш ду, тӀалакъа, бахьана доцуш йоьхуш йолу зудчунна ялсаманин хьожа кхетар яц аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ткъа и тӀалакъа, цо, масалан, ехча луш ца хилча, тӀаккха бен хулъ еш яц. Хулъ бохург долар ялар бохург ду. Долар ялар бохург ду иза. Ткъа и долар йолчу хенахьа, шарӀанехь шен низамаш ду. ТӀаккха, и низамма, масалан, и цо, цунна тӀалакъ луш ца хилча, тӀаккха бен, цу тӀе воьрзуш вац аслангахь. Масалан, дуьхьал ваьлла и цунна, ткъа и зудчунна шарӀано елла агӀо ю иза. ХӀинца, масалан, зуда, боьршсаги куьг кӀелахь ма яй. ТӀаккха цо цунна ца ло-кх и тӀалакъ. Луш яц цо иза, ткъа зуда цуьнца Ӏелаш яц, масалан. Иштта меттехь Дала цунна елла агӀо ю иза. Иза, къедан тӀе а йоьдий, цо, и гӀуллакх шен чу ло цо. И гӀуллакх чу ло цо, шен цӀийнда ша юьтуш яц, ша цуьнца Ӏелаш яц аьлла. ТӀаккха, Ӏеламнаха цунна бахьанашах дийцича, иза цунна динан реза йоцуш иза елехь, масалан, ламаз деш вац иза, я, къаьркъа муьйлуш ву иза, я наркоман ву иза, там, башта, я леташ ву иза, масалан. Делан доза хедош ву-кх иза. Делан доза хедош иза валехь, цунна бакъо ю цигахь. ТӀаккха цунна халкъан я хулкъан иза реза яцахь, халкъан боху иза кхоллар дуй, оцу адамийн кхоллар, масалан. Я бӀагӀар ву, я чӀагӀар ву иза там, я мотт луьйш вац иза, я куьг доцуш ву иза. Масалан, боху вай. Цунна ша кхоллар дуй, оцу кхолларна иза реза яцахь, тӀаккха цунна бакъо ю иза. ТӀаккха цунна бакъо, боьрша стеган бакъо мо ю иштта. Масалан, боьрша стеган цу зудчуьнгахь цхьа сикъат далахь, я цуьнга цхьа кхолларгахь цхьа чолакх йолуш, цхьа кхидерг долуш цунна хьал далахь, цунна йита бакъо ю-кх иза, масалан, шарӀанехь. Бахьана ду-кх цунна иза. Ткъа иштта бахьана зудчунна Дала а делла боьрша стеган хьокъехь. ТӀаккха шолгӀа гӀиллакхан царна аьлла, Ӏеламнаха хьахдина гӀиллакхашах цунна, масалан, цхьа боьха баг йолуш, я, масалан, я цхьа гӀиллакх ирча долуш иза валехьа, иштта меттехьа цунна бакъо ю аьлла, Ӏеламнаха билгалдина иза, и деха. ТӀаккха Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀееана хилла и ФатӀимат бинт Къайс. Цунна хьадис ду вайн девзаш дерг, и цо шена ца веза шен цӀийнда аьлла. Я РасулаллахӀ, цунна ийман вон долуш, я иза ледар волуш дац иза, шена ца веза шена иза аьлла цо. Ца веза, хӀан-хӀа, хьо хьайя хилла волу цӀийндега юххе гӀерташ хир ю хьо аьлла Делан Элчано. ТӀаккха дац шена, ша Ӏийлаш яц шена, АллахӀна Ӏеса ялар кхера ша цуьнан царний Ӏахь аьлла цо. То есть цуьнан муьтӀахь ца хилар царний, оцу шен цӀийнден муьтӀахь ца хилар царний. Ткъа иштта меттехь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна тӀаккха хьайн цӀийнден махӀар дӀаюхалур бу ахь, тӀаккха хьайн паргӀат йийр ю хьо аьлла, цо цунна махӀар дӀаюхабелла, тӀаккха Делан Элчано паргӀат яьккхина. Иза къедано деш ду иза. ЦӀийндас деш дац, иза къедано деш ду, цӀийндас цунна и тӀалакъ луш яцахь бен, иза цуьнга йоьрзуш яц. Иштта хьал ду цигахь, цундела и цунна везаш вацахь, цуьнца Ӏийлаш яцахь, и ца везаш, масалан, шен АллахӀна Ӏеса ялар кхераш иза елехь, масалан, иштта хьолехьа цунна бакъо ю оцу хулӀане яла, цо цунна развод луш ца хилча, валлаху аӀлам. Баракаллаху фик. Ша гергарло, масалан, хьуна ша лело дезаш болу нах бу, уьш ша игур хьуна уггаре йистера хьан ирс оьцуш болу нах бу, Ӏеламнаха билгалдина, хьан гергарло лело дезаш болу нах, хьан ирс оьцур долуша, или ирс кхочуш болу нах бу аьлла Ӏеламнаха. Ирс кхочуш берш, уьш хьуна йистера нах бу. Йиши, ваши, дай, деваши, шичи, кӀанти, йоӀи, микрофон дӀаелахь, кӀанти, йоӀи, тӀаккха зуди, йистера де, дай, де, нани, нен, нан, нен, нан, нен, да, мел юг цу юкъа вохуш ду. Йистера гергара нах буй, иштта нахана хууш ду-кх иза. ТӀаккха уьш хьуна бехке нах бу. Ткъа цаьрца гергарло лело дезаш ду, уьш цу юкъе бохуш бу. Ткъа цара цхьаболчара цхьа къа летийнера аьлла, къа латош вара аьлла, ахь цуьнца, масалан, гергарло дӀахадош хилча, иза хаам бина, оцу къан тӀехула ахь дӀахадош ду аьлла билгалдан деза цунна. То есть хьо даӀватан иза деш валехьа, тӀаккха мегар ду аьлла иза Ӏеламнаха. Масалан, хьан вешиг олахь, хьан шичиг олахь, ахь, масалан, зина Ӏаддитахь, къаьркъа Ӏад ма дитинехь, ахь иза гергарло лелор ду. Ахь иза Ӏаддиталц хьоьца цхьа а гергарло дац хьуна аьлла ахьа, цунна дуьхьа, Делан дуьхьа дӀахадо-кх ахь оцу къан тӀехула. ТӀаккха иза шен бух болуша, тӀетовжа меттиг йолуша, шен бахьана долуша дӀахадийна гергарло ду. Амма хӀинца иза иштта вара аьлла, просто цуьнан ца лаьа-кх хьуна гергарло леладан. Цхьа вон саг ву аьлла, къинош летош, къаьркъа муьйлуш там, нахана бале ваьлла, хӀуманаш лечкъош ву аьлла, цхьа иштта просто ца лаьа-кх хьуна цуьнан царна гергарло леладан. Иза мегар дац. Муха дийча цуьнан царна мел кӀезга а цхьа гергарло лело дезаш ву хьо, хӀунда аьлча иза хьан бехке гергара саг ву. Иштта хьал ду цу хьокъехьа, мел кӀеззиг дерг, илла-билла лело деза, айхьа ца леладахьа, царна билгалдан деза, айхьа хӀунда лелош дац иза. ТӀаккха цунаха пайда хир бу, валлаху аӀлам. Делахь, баракаллаху фик, ша сан игровой клубаш царний связан долуш долу хӀума иза чӀогӀа экам ду, вай ма хаари, цу чохьа ахьа ма баххари, хьарам долу хӀуманах ларвала чӀогӀа хала хуьлу. ТӀаккха дукхах долу играш чохьа вай ма хаари, керстаналш ду, и хьарам хӀуманаш ду, тӀаккха и цундела цу хӀуманаха даже магош иза хилча, и чӀогӀа бехкамаш лара а беш, гӀотто дезаш ду иза. Тахана, масалан, ша ослунгахь хӀинца игра мегаш ма дуй, играш ша ослунгахь мегаш ду, там наггахь ловзарх галдаьлла хӀума а дац, ламаз хенаш йогӀуш ца хилча. ТӀаккха нах цу чохь сутками багӀаш ца хилча, масалан, цхьа низам гӀоттийна, иза лелош хилча, ша ослунгахь мегаш ду иза. Иза магадо иза. Ӏелимнаха и бехкамаш цу чохь лара а беш, тӀаккха керстанал дерг доцург, тӀаккха хӀинца а правилаш лаьцна или футбольный правилаш ма, цхьа шарӀан дуьхьал йогӀуш, цхьа шарӀан мегаш йоцуш, цхьа правилаш яц, именно игра чохь йолуш правилаш. Уж настоящий футболехь ерш ма цу юкъа йогӀуш ю уьш, хӀунда аьлча чӀирший, човнаший, масалан, и ша мел йолу правил ма яц, и шарӀан дуьхьал йогӀуш ерг. Футболехьа дуьхьал йогӀуш йолу, шарӀан дуьхьал йогӀуш йолу правилаш уьш ша чӀиранций, човций связанный ерг ю. Масалан, тахана футбол юкъахь куьг кагди, ког кагби, чов йи, бӀаьрг беккхи, кхидерг ди. Иштта меттехь церан шайн законаш ду гӀиттина. Цунна хӀун бекхамаш бу, штрафаш ю, кхидерг ду. Амма игра ловш хенахь, масалан, там сизах тӀехъяьлча дӀаяхний, офсайд хилли, хьайна динг хилли, уьш ша цхьа а галдаьлла хӀума дац, иза играй низам ду иза. Играй низама шарӀанна абсолютно цигахь цхьа относиться деш хӀума дац. ТӀаккха, иштта хьал ду ша оцу играшца лаьцна. Хьарам играша цхьа а шеко яц, уьш мегаш дац. Хьарам играша мегаш дац, тахана куфр чохь дерг, колдовство чохь ерг, зуд чохь зударий берг, голу зударий берг, кхидерг, уьш однозначно мегаш дац уьш. Уьш цу чохь ловзийта а мегар дац, цу ловзочу бахьана гӀотта а мегар дац. ТӀаккха и хӀуманаш шега ларлур далехь, масалан, хьарам хьанал ларлур далехь, мегар ду иза хьаелла, но иза вайна хьагуш долу суртехьа, то есть вайна хьагуш долу вакъиӀ юй, нахана юкъахь лелаш долу хӀуманца иза ларлуш дац иза. Я цу чу вогӀуш волу сага, цу чу, сутками бехаш хуьлу, берш хуьлу ахчанаш дойуш. ТӀаккха и ламаз хан ларош ца хуьлу цу чохь, и ларийча а, хьо ларе волавелча а, хьан игра вой, хьан игратеке цига цхьа а вогӀур вац, масалан, ламаз хенахь игра дӀа а къовлуш, ламаз дойуш, жамаӀат ламаз дойуш цаьрга, масалан. Я цу чуьра берш ара а богӀуш, дӀа а къовлуш ламазан. Иштта хӀума дан волахь цу чу сага вогӀур вац. И цундела, Аллаху аӀлам, и болх Ӏадбитар гӀоли хир ду аьлла хета бусулба сагана.